Dus de devotiemis die op zaterdag gebeurt, maar ook andere dagen mag gebeuren, is die van 3 februari tot de Heilige Week. Dus de mis Salve Sancta Parens. La messe votive que je vais célébrer, c'est la messe qui est proposée le samedi, mais qui peut être faite un autre jour. La semaine, la Vierge au samedi, et il y en a plusieurs, celle qui vaut pour après le 3 février jusqu'à la Semaine Sainte. La messe qui commence par le Salve Sancta Parens. The Mass that I will provide is now the Mass of Our Lady on Saturday that can be celebrated on other days, but there are several Masses. It depends on the period of the liturgical year, and this will be the Mass from 3rd of February on that begins with the words Salve Sancta Parens. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo, natale Dei. Patrem beatificat virtutem meam. Iudica, me Deus, discerne causam meam, genere non sancta, abomini, iniquo, doloso heroe me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repelisti et quare distincti domo officium inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad beatificat iuventutem meam. Confidebo tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare es anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hoc confidebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo, natale Dei. Patrem beatificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor tibi, Beata Maria, semper Virgini, beati Michaeli Archangeli, Giovanni Baptistae, sancti Apostolis, Petro et Paulo, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, pater, quia peccavi nimis consideracione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat vobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificabis nos. Et plebs tua laedabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare dona nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Salve sancta parens, inixa puerpera regens, qui caelum terramque regit in saecula saeculorum. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salve sancta parens, inixa puerpera regens, qui caelum terramque regit in saecula saeculorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Concede nos famulos tuos, quaesumus, Domine Deus, perpetua mentis et corporis sanitate gaudere, et tibi gloriosa Beatae Mariae semper Virginis intercessione, a praesenti liberali tristitia et aeterna perfui laetitia. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui nos annua sanctorum martyrum tuorum Faustini et Jovitae solemnitate aedificas, concede propitios ut quorum gaudemus meritis accendamur exemplis, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ab initio et ante saecula creata sum, et usque ad futurum saeculum non desinam, et in habitatione sancta coram ipso ministravi. Et sic insanfirmata sum et in civitate sanctificata civiliter quievi, et in Ierusalem potestas mea, et radicavi in populo honorificato, et in parte Dei mei deeditas illius, et in plenitudine sanctorum retentio mea. Deo gratias. Benedicta et venerabilis Virgo Maria, quae sine tactu pudoris inventas mater Salvatoris, Virgo Dei gentis, quem totus non capitur vis in tua sit laudis vitia factus homo. Gaude, Maria Virgo, cuncta seres sola inter misti, quae Gabrielis archangeli dictis credidisti, dum virgo Deum et hominem genuisti, et post partum virgo inviolata permansisti, Dei genetrix, intercede pro nobis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sic lenta Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore loquente Iesus ad turbas extollens vocem quaedam mulier et turba dixit illi: Beatus venter qui portavit et rubra quae succisti. At ille dixit: Quin immo beati qui audint verbum Dei et custodiunt illud. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Fidelix namque es sacra Virgo Maria et omni laude dignissima, quia ex te ortus est Sol iustitiae, Christus Deus noster. Orate, fratres, ut hoc sacrificium Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper ut gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione beatae Mariae semper Virginis collaudare, benedicere et praedicare, qui et Unigenitum tuum Sancti Spiritus domum ratione concepit et de virginitatis gloria permanente lumen aeternum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes et tremunt potestates caeli, caelumque virtutes ac beata Seraphim suo exaltatione concelebrant. cum quibus et nostras voces ut admittere iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. nobis quoque peccatoribus nostris. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus mundi et divina institutione formati benedicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, nos ingens. Domine, nos ingens. Domine, nos ingens. Beata viscera Mariae Virginis, quae portaverunt aeterni Patris Filium. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Sancte Domine, sanctis nostris subsidiis, da quaesumus beatae Mariae semper Virginis patrociniis nos ubique protegi, in cuius veneratione haec tuae obtinuimus majestati. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivet in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nulla quae facta est. In ipso vita erat, vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quod venuerat indigeni testimonium, ut testimonium per illum et illum non crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium per illum et illum ille. Erat lux vera, quae illuminat omne hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, mundus enim non cognovit. In quo creavit, et tot unum recipirunt, quod recipirunt, deinde illis potestatem filiorum Dei fieri. His qui credunt in nomine eius, non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est et habitavit in nobis, et vivum quodam eius carne geniti, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Et effusum nostrum et virtus populam ad te clamantem propitiis respice, et intercedentem gloriosa immaculata Vergine Genitrice Maria, cum beato Iosephus eius sponsu et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae pacis Ecclesiae perisse defundimus, misericordes vobis exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra quisquam insidias diabolicis perfidiam impetrare Deum supplices precamur, tue princeps Satan usque spiritus malignos, qui perditionem animarum perpetrant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cur Iesus gratissimum. Miserere nobis. Cur Iesus gratissimum. Miserere nobis. Cur Iesus gratissimum. Miserere nobis.